Hola chicos, ¿cómo estamos? Les habla Ninja Pollo y en esta ocasión vamos a revisar las diferentes teclas o la base de los teclados mecánicos, que son los switches, ¿sí? Vamos a revisar los switches y por qué su importancia de ellos, qué diferencias tienen entre sí y les ayudará a elegir ese teclado mecánico que yo sé que ustedes quieren. Pero esta es una de las cosas que yo recomiendo que se compre al final de todo el hardware que has hecho. Preferiría que invirtieras mejor en un ratón gamer que en un teclado gamer. Aunque, para serte honesto, ya cuando hagas el cambio al teclado mecánico, entenderás de todo lo que te has estado perdiendo con uno de esos teclados. Bueno, básicamente cualquier tecla, ya sea un teclado mecánico, un teclado de membrana o de domo, funcionan exactamente igual. Es un switch o apagador que cierra un circuito y ese circuito al cerrarse manda una señal de determinada tecla a tu computadora. Todo eso funciona igual, no cambia nada. Pero ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Que las teclas de goma, ya te pondré aquí una gomita para que veas cómo se ven. La mayoría de esas teclas en el fabricante que tú le estás comprando, un teclado baratísimo de $7 o menos, hace su función, pero no tienes idea de qué dureza tiene, no tienes idea de en promedio cuántos golpes te va a durar y honestamente es en ocasiones incómodo por ciertas características que no tienen, como por ejemplo nuestros teclados mecánicos. Una de esas características curiosas es que cuando los teclados ya están muy viejos, y esto me he dado cuenta mucho, cuando nos dimos cuenta con los teclados de Gaby y mío que ya tenían 8 o 9 años, teclados de domo, tuvimos varios problemas con ellos, de que cuando atacábamos la tecla, por ejemplo, yo aquí tengo mi teclita que no es de domo, pero yo la atacaba de lado y se me atoraba. Y al momento de que yo quería apretar más, era mucho problema. Entonces nos causaba molestias en los dedos. Otra de esas cosas es que, bueno, es en general incómodo porque cuando tú estás presionando varias teclas, no te las registran. Y esto lo puedes ver en un teclado sencillo. Por ejemplo, cuando tú estás en un juego y estás presionando la tecla de avanzar, la lateral, te comunicas por voz con presionar para hablar y de repente quieres aventar una granada o agacharte al mismo tiempo, pues hay veces que te deja de recibir la señal cuando vas en la segunda tecla y de repente, ¿por qué no funciona mi teclado? Pues porque no lo tiene. En la mayoría de los teclados mecánicos o de gamer de marca, no importa que tengan, que sean de membrana o mecánicos, tienen una opción que se llama N-Key Rollover, donde N es un número. Por ejemplo, en el teclado mecánico de Gaby es un Cooler Master TK, Quickfire TK, acepta un 6 Key Rollover. Quiere decir que ella puede presionar 6 teclas al mismo tiempo en su teclado y todas las teclas van a registrar. En mi caso, que es un SteelSeries 7G, tiene un Full Key Rollover. Quiere decir que ya lo comprobé, de que puedo presionar absolutamente todas las teclas en el teclado y me las va a registrar. Así que esa es otra ventaja. Pero te digo en general de los teclados para gaming. Un teclado de gaming de membrana o de bajo perfil o de normal, de la tecla normal, bajo perfil me refiero a los que parecen de laptops, pudieran tener estas características del key rollover, pero bueno, ya lo tendrás que ver con el fabricante y también el fabricante debe de especificarte cuántos gramos se necesitan para activar la tecla, porque esa es otra de las características de estas teclas. Cada una, dependiendo del color que tiene, aquí te lo voy a mostrar, que aquí le puse la capa verde, pero es porque la tecla es verde. Cada una de ellas tiene un diferente presión, o sea, tardas un poquito más. Bueno, hay unas teclas que son más suaves y hay otras teclas que son muy duras. Esas son otras cosas que también tenemos que ver. Pero veamos estas teclas. Es de la marca Cherry y de la serie MX. Cherry MX y el color. Por ejemplo, ese sería un Cherry MX Green. Esto dice todo en inglés. Este es un Cherry, no es un blanco. Este es un Cherry MX Clear. Así que esa es una clasificación. Cada tecla viene con sus distintas características. Aquí, como podrán ver, aquí está la base. Verdecita. Y tienen distintas características. Una de ellas, como ya les comenté, es la actuación, que básicamente es la fuerza que se necesita para que la tecla se active. Hay unas teclas más suaves, hay unas teclas más duras. Otro es por el tipo de viaje que realizan. Si es completamente lineal, y ya le pegué un micrófono, si es completamente lineal, y aquí se puede ver, ¿qué me refiero con lineal? Que la tecla se mete, esta es una tecla no lineal. Este es el viaje.
Si el viaje no tiene interrupción, es lineal. Si el viaje tiene interrupción, bueno, no como interrupción, sino dos fases, se llama táctil. O sea, de todas maneras va a ir hacia adentro, no en línea recta, pero hay una cosa que se llama táctil. Y la tercera subopción es táctil y con clic. ¿Qué significa esto de táctil y con clic y el táctil en general? Como ustedes pueden ver en esta demostración, yo no tengo manera de hacerles entender cómo se siente una tecla o qué es el táctil. Y ustedes podrán ver que la tecla lineal se mete. La tecla táctil llega a un punto y después de ese punto se activa, se ve cómo se mete de golpe, si lo llegan a notar. Así que así es como se ve. Eso es lo táctil. Y el táctil y clic quiere decir que va a ser un sonido extra al final. Eso es lo único que quiere decir el clic. Pero ya saben las dos diferencias que hay, ¿sí? El lineal y el táctil y cómo se ve y cómo se siente. Muy bien. La mayoría de estas teclas se activan a la mitad de su viaje. Si ustedes tienen oportunidad de usar su teclado normal, su teclado de domo, su teclado común y corriente, se darán cuenta que tienen que realizar todo, si tenemos aquí la base superior y la base inferior, tienen que realizar todo el viaje para que la tecla se active. Tú lo sueltas tantito y ya se desactivó. Entonces, si tú quieres dar un golpe sucesivo rápido, llega a complicarse un poco. Estas teclas, la mayoría de ellas, se activan cuando están a la mitad de su viaje. O sea, ya cuando están ahí, por ahí ya se están activando. ¿Sí? En el caso de las teclas lineares, no tenemos manera de saber cuándo se han activado. Para eso se hicieron las teclas táctiles, que aquí tengo la clear. No sé si se alcance a ver cómo yo presiono y de repente como que se mete más. Yo estoy presionando suavecito y de repente pum, se mete más. Ya cuando se siente lo táctil, que ya se los demostré visualmente, ahí la puedes dejar. Y ahí quiere decir que la tecla ya está activada. Si tú lo metes hasta abajo, quiere decir que la tecla va a estar así como si fuera la H, sería H, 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 H. Pero si lo sueltas tantito, ya puedes hacer esto y es H, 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 H. Así es como se activan. Entonces, esto te da la respuesta de que, ok, ya estoy tecleando, ya está escribiendo esta cosa. Para eso sirven. Entonces quedamos que esas son las teclas Cherry de la marca Cherry Serie MX. Y después siguen los colores. Cherry MX Red, Cherry MX Clear, Cherry MX Black, la que tú quieras. ¿Sí? Que las características que ya vimos son de viaje, lineal o táctil y con clic. Y otra característica muy importante que no he dicho es que cada una de estas teclas requiere cierta fuerza para activarse. Esa fuerza está dada en gramos. En algunos sitios lo van a ver ustedes como si estuvieran, en vez de gramos, viene como centinewtons. Y un gramo equivale a 0.98 centinewtons. Así que si ustedes lo ven e intentan hacer la conversión y lo ven en gramos o en centinewtons, bueno, casi es 1 a 1. Entonces, si ustedes no recuerdan o no tienen alguna manera de sacar alguna equivalencia, es casi 1 a 1. Entonces, 70 centinewtons, que sería un poquito menos, serían casi 70 gramos. Casi. ¿Ok? Serían como 68 centinewtons. Pero son casi 70 gramos. O sea, para que no se confundan cuando estén viendo esos sitios de revisión. CN, C minúscula, N. Y bien, veamos y hablemos de las distintas características de las teclas. Te recuerdo que como base los teclados de membrana requieren una fuerza más o menos aproximadamente entre 50 y 75 gramos para activarse. Te digo que la mayoría de los de fabricantes no te ponen estos datos, así que ten en cuenta esto. Pero como base puedes tomar de que un DVD solo en promedio pesa casi 30 gramos. Para que más o menos estés viendo como cuánta fuerza requieres para activar estas teclas. El rojo, la tecla Cherry roja, requiere una fuerza de 45 gramos para activarse. Esta tecla es la más suave de todas las teclas Cherry, y esta se recomienda para gente que en general escribe mucho, y tiene un sonido que es así más o menos.
Estas teclas, si bien es la más suave, para gaming es un poco complicada, pues sobre todo si tienes los dedos muy pesados, o como yo, que yo honestamente no puedo con una de estas teclas, y cada vez que quiero activar, activo 2 o 3 veces la tecla. Entonces en este caso, para mí, las Cherry Red no me sirven. Para ti posiblemente sí. Si tú eres una chica o tienes un toque un poco suave al escribir, las Cherry Red son perfectas para ti. De ahí en fuera, sigamos con el linear y vemos el negro, la Cherry Black. Requiere una fuerza de 60 gramos para activarse. Esta es una de las teclas más duras en el mercado y se recomienda para gaming intenso, pero realmente intenso. Para escribir son bastante molestos por la fuerza que requieren para presionarlos. Mi teclado es Cherry Black y cuando estoy escribiendo los guiones o algo por el estilo cansa mucho los dedos. Así que bueno, para gaming ni lo noto porque como ustedes verán yo juego de una manera muy fúrica y ni lo siento cuando estoy jugando, pero cuando estoy escribiendo sí se siente bastante. En sesiones de escritura larga te va a doler bastante, pero para gaming es muy bueno. Veamos a los táctiles. Los táctiles que tenemos, el Cherry Brown. Vendría siendo como el similar al Cherry Red, solo que el café requiere 50 gramos para activarse. Se siente el golpe cuando ya lo estás activando. Es el teclado que tiene Gaby. También, al ser suave, es muy bueno para escribir. Para gaming, ya sabes que podrías tener unos detallitos por ser una tecla suavecita, pero es buena para escribir. En cuanto al táctil, o el más pesado, vendría siendo el Clear. Que ahí estarás viendo cómo se ve y cómo se escucha. Este requiere una activación. Bueno, está entre 70 y 75 gramos. No está muy bien dicho. Dependerá de la serie que te haya dado el fabricante. Pero sí es bastante pesado, como te digo. Para gaming, las teclas duras son muy buenas para escribir. Esta en especial te va a doler mucho para estar escribiendo por largo tiempo. Así que ahora, los táctiles y con clic, este es un gran favorito de mucha gente, es el Cherry MX Blue. En este caso el azul, la fuerza está entre 55 y 60 gramos para activarse, muy suave y son perfectos para escribir, pero estos tienen un sonido que casi la gente le tiene un éxtasis cuando lo escucha, y ahí te lo estaré poniendo cómo se escucha, y es un sonido muy bonito que se escucha, hasta sientes que estás siendo productivo cuando lo estás tecleando. El problema es que si tú te dedicas a hacer, no sé, como nosotros, a hacer cosas de YouTube y estás grabando tu gameplay, pues cuando estés grabando el micrófono vas a tener problemas para aislar el sonido, porque es un sonido muy fuerte. Es un sonido que lo escuchan todos con los que estés hablando en el micrófono. Pero en general, para una persona sola que no se dedica a esto, pues es una experiencia muy bonita al estar escribiendo y al estar jugando. Esta tecla tiene muchísimos fans. Y con la otra tecla táctil que casi no se ve en el mercado, en ningún teclado, es la tecla Cherry MX Green. La Cherry MX Green está pesada porque requiere 80 gramos para activarse. O sea que para gaming intenso está bastante bien. Para escribir, obviamente, no es muy buena. Pero como cosa curiosa, como dato curioso, anecdótico, tiene un sonido menor o más discreto que el sonido de la tecla Cherry MX Blue. Pero aún así es una opción para aquellos que les guste el sonido y el sentirse bien productivos, así como si estuvieran en una película, que se escuche cómo se activan esas teclas.
Entonces, chicos, aquí está. Esta es básicamente una guía en las que ustedes tendrán estas bases. Hay más teclas Cherry en el mercado, pero ya al momento que te vienes a las teclas mecánicas ya no regresas a un teclado normal para absolutamente nada. Sí, esos teclados llegan a costar el doble, el triple o el cuádruple de un teclado normal, pero las opciones de personalización también son muy buenas. Puedes tener inclusive, hay gente que te vende las teclas completamente hechas de níquel. Y bueno, níquel, latón, puedes personalizar el color que tú quieras, increíble. De hecho, les voy a dejar la página donde compré estos, que son los Watts Keyboards, y ahí tienen muchas opciones de personalización diferentes a las que tendrían con unas teclas de domo, que también les digo que hay cosas que no tienen estandarizadas en general, para decir que, por ejemplo, yo sé que la red siempre va a tener la misma resistencia, va a ser un golpe lineal y el ruido que va a hacer. Entonces, con los otros teclados no puedo hacer eso. Así que esto es lo que van a tener que tener en cuenta ustedes al momento de que estén comprando sus teclados mecánicos. Les digo que no importa que el teclado mecánico tenga colorcitos y se vea bonito y tenga un arco iris gigante y que se vea todo así. La base del teclado y la comodidad que vas a tener están aquí. En las teclas, en los colores de las teclas. Así que si te lo van a vender con colorcitos, muy bien, pero ¿qué tecláis? ¿Sí? Entonces, como te digo, si tú estás en el juego y de repente estás con teclado de membrana y dices, híjole, se me activan muy fuerte, más bien, las teclas se me activan muy fácilmente, necesito más resistencia, bueno, ya sabes más o menos qué tipo de resistencia estarás manejando en este tipo de teclas. Espero que les haya servido, chicos. Ya saben que tenemos nuestras redes sociales de Facebook y Twitter, y yo quiero saber qué teclados tienen ustedes, qué teclados tiene la comunidad. ¿Tienes planeado comprarte uno? Déjamelo ahí en la descripción. Soy Ninja Pollo y nos vemos a la que sigue.